Hola amiguitos, ¿cómo están? El día de hoy seguiremos aprendiendo nuestros sonidos y el día de hoy estaremos aprendiendo el sonido de la consonante K. Y esa es koala, koala, k, k, k. Koala, koala, k, k, k. Yo tengo la foto de un koala y esta es la K mayúscula y la K minúscula. Otras palabras que comienzan con la K es el kiwi, karate, kayak. Esas son tres palabritas que yo recuerdo que comienzan con la K. La señora Marlene les estará enseñando más palabras que comienzan con esa letra. Amiguitos, espero que sigan practicando con nosotras. Ya casi terminamos los sonidos de todo el alfabeto, pero después seguiremos aprendiendo otra cosita. Nos vemos pronto y los quiero mucho.